Mae gwastraff bwyd yn cael effaith fawr ar yr ymgylchedd, oherwydd bod y rhan fwyaf yn mynd i safleoedd tirlenwi, lle mae'n pydru a ryddhau methan a nwyon tŷ gwydr niweidiol. Y peth gorau y gallwn ei wneud gyda'n bwyd yw ei fwynhau. Ond mae peth gwastraff yn anochel, enghraifft croen banana, bagiau te a chrafion. Bellach, mae pob cyngor yng Nghymru yn casglu gwastraff bwyd ar gyfer ailgylchu. Ydych chi wedi meddwl sut mae'n cael ei ailgylchu? Dyma sut. Mae eich gwastraff bwyd yn mynd i danc caeedig lle nad oes unrhyw ocsigen. Yna, mae microorganebau yn dechrau torri'r gwastraff i lawr. Enw'r broses hon yw Treulio Anerobig. Wrth i'r gwastraff bwyd dorri lawr, mae'n creu gwrtaith sy'n gallu cael ei ddefnyddio gan y diwydiant ffermio. Mae hefyd yn rhyddhau bionwy sy'n cael ei gasglu a'i ddefnyddio i greu gwres a thrydan. Gellir defnyddio hyn yn ein cartrefi a'n hysgolion. Mae'n galonogol gwybod bod ailgylchu un llwyth lori o wastraff bwyd yn gallu creu digon o ynni i bweru dros 20,000 o setiau teledu am awr. I gael mwy o wybodaeth am ailgylchu bwyd, ewch i ailgylchudrosgymru.org.uk.